Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin. Hiche channel tuchan a hin support jing ho jouse nachung cheh uva avelin kipa thu kahin sei kit in, chukit le subscribe bol lou lai ihiuva, hile lungset tah in subscribe ahin, like ahin, share neihin bolpeh ding uvin avelin kahung tao kit in, tunia hi tops design athah themkhat ana ve kit u hitin, tunia chea kahin koi ho hi ahi ahile, tukum a dinga international a kahin thot nau achaina hung hiding ahitan, foreign a na India sung hilou, gampam a. Chuchu a design ho hi themkhat na vekhom u hitin, amasa video a jong chu kahin sei tan, tukum a dinga hi order ka close tauvin, hinlah hiche design lah a jong hi idei u aum kha ahile, khovei lang tengle ina khui thei u ahi ti chu kahin sei ahin, tun, von ho chu ana vekhom taute. Amasapen a dingin chu hi ahin, a size vang hi kei dingin atai jep in angong ho jong hi dei banga, chulai hi tia hi kilhep ding ahin, aban le kei ka shoulder hi aneovin kakhut jong hi achomin ahivanga, achom vanga chu kei dinga aneo jeh ahi a size hi, aban hi chom jep ahin, chu amasapen a dingin na veu hitin na. Aban a dingin, chu simple tah jeng ahivanga color chu fresh tah jengin. Chu ahin, ka camera tun chu. Chu na. Chu hi. Aban a dingin chu, chu ahin. A color vang hi ata pum khit in kikhit jengin chu, chu pen hi. Chu sese hi uniform a ding ahin, ahivanga chu a design kibang lou ahin. Chu kei dinga themkhat alen jep kit in, tunia von ho chu ipi ti ham kei dinga alen jep loi, neo jep loi, ka size toh kitoh um ahin. Chulai hi size toh kitoh le chulai hi hung tai ding ahin chu. Chu rose. Chu rose ahin. Atah tah a, a color pa jong chu side a kan koi dia ahi. Pura kikhi jeng veleu chu. Phone chom a kakap mu le a color chu kihe a chu kei phone a hi la pum khit na kikhit jeng. A color ori pa jong chu kahin koi dia ahi. A design hi simple ti dam, ipi ti dam ka. Ivet na hile chun imacha hilou. Ivet na hile chun simple dan a kei vanga khuina a phat lutna lut. Chulai ho sese hung hi kija chu. Chu ahin chu rose pen chu. Aban a dingin chu. Aban a dingin chu hi ahin. Chu. Khat na. Ka camera ka kikap toh thei mong mong hi ka video la jong chu. Chu ahin. Ahoi dan chu. Chulai gei hi a lace chu ahin. Smart tah jeng. Ga ve da gam da. Ka vetsah hai u khat um in chu hi. Chu a dil hi. Khat a jaovin tia hi angong a, tia khi din. Kei vang ka ngong chom val in, in kikhi da tan katin. Chulai a hi, tia khi a sa a hung kai lha di. Ti hi de. Inop jong le hitia kikoi thei. A dil hi ahile ei thu thu ahitan hitia kikoi nom jong le kikoi thei. Icha khi nom jong le kikhi thei. Aban a dingin chu hi, chu ahin, a lace a jo a ho toh chun akibang in kasei ma bangin suit ahi jeh a chu ahin, chu angong hi, hitia hi, chu a, aban le chulai a chunga hi lace um. Aban a jong um. Aban a chu hi ahin. Chu hi angong hi kasei bang kei ka ngong achom val behseh in akilom poi. Ka kilom mo dan chu, ka ngong chom val chu. Hichu hi ahin. Tia jong hi khat thei. Nge ba. Abel a jong iman nom jong le man thei de. Akimat lou ahi jeh in na. sa chu. Tia jong hi. Tia jong hi man nom. Iti jong hi kikoi nom jong le kikoi thei. Ahoi nom e. Kiloi nupi ho kai jin. Ko khat na tai het dam uniform ho. Abana dinga, chu hi ahi. A size vang chu kei dingin themkhat alen jep in chulai hi. Top hi ei dinga neo jep jong le hoi a hoilou. Ei dinga themkhat alen jong le hoi a hoilou hin ei dinga kitoh chan ahile. Ahoi ji in. Aban le top hi kei gel dan a. Ken kadei chu tile, a full length hi asao val ahile. Nungah ho dinga nupi toh kilou ji ahin, von hin kikhui hon jong. Sao tah tah. A full length sao tah tah iti jiuvin, ahin sei ho jong khui khui doh teng le abang adei lou jong aum jin. Nungah a dinga vang chu, achom ahile. Ahoi jo jin. Nupi ho dinga vang chu, abang nupi ho khu, achol lou va ahile, ahithei lou jong um in nupi ho ding chun akhoh poi na, nungah ho dinga vang achol ahile, nupi toh kilou ji. Bana ding chu. Cha design ahi na, ajo teng kikoi thu hi sa na tin. Chilang hi, kalut jep ma chilang hi. Themkhat off shoulder tabang a. Kache ahi. Tia. Chuti langa hung ahi tia. Chilai, chia akang hi chalk ahin ajo teng le. Suhma akithot masanga suhmang ding ahin. A design chu kahin vetsah masa nu ahin. Ahoi. Chulai jong hi a design ahin, chua themkhat ahung sao doh jong hi a design ahin. Keima kangong achom kit toh hile, chulai ka shoulder hi kei a hi, aneo aneo ahin, tijeh a hi, avon ho hi, mi von popo, mi von popo kiti le, midang size ho hi kei dinga, akitoh alhom jin. Hiti jeh a hi, ahin, chulai ho jong hi themkhat, kei dinga vang chu ka shoulder hi aneo jeh ahin, themkhat akitoh mo jep in. Adang ho hi kei size aum tapon ka ago jong le. Alen ngen ngen ahitan hitin hin vetsah tho tauving katin. Chulai a pa um a. Chulai hi a design ahin chulanga jong hi. Again ni. Chi ahin. Abana. Abana chule ajo a kan ki-ap to chun, a design thakhat ahin. Chulai hi abana chulai a hung doh ding. Ajo a kan ki-ap to chun kibang ahitan. Abana hi. Chi. Chi ahin, chulai a hi, cha hi akhi no. Chulai hi akhi le, ai khat ahi, akhao ahin. Chi ahin. Aban, chi jong hi thakhat ahin a tua chu. Chong hi same design. A size ho hi. Abana dinga chu. Chi hi, abana dinga. Nao chong. Chi hi in angong tia uma. Chulai hi ba. Cha. Khaina. Hoi da hi. Kum thei nang. Bana dinga chu. Ka camera tunna chu. Akisuh thei hi bane. Tops ho hi kasei jing ma bangin akihi e, aki a ahile bou kihi e. Chujong hi ei size le phatecha design soh ding ahi e. Ipi vetna hile, ipi ham photo kilouvin. A design ahi e. Chulai hi. Tia phung ding ahin. Chuvanga ti vet le phaten khe tapon kei size le kahin kah ding, hoi a hoi ding chu. Abana. Hi bou. Abana ding. Chu a size len ngen ahi te na size alen ho hi. Alim a vang hoilou, ihin kah, i a doh teng le bou, a design phate hung kihe jou jin, aneo hi ahile khun, akihe jep jin, alen ho vang hiti, choi a, ahilou le lim ho ila ahile, a design hi dei banga soh jou ji talou ahi. Bana dingin. Chang hi vet dan hi. Double XL hi. XL sanga jong len jo ahin, ti vetna hi le vang a, akihe tapon chulai vel a hi. Lace a hi beach kihapna. Chi beach kihap ahin. Chulai hi angong hiti ahi hunga, chulai hi kilhem a. Bana chulanga jong hi, chuteni a jong, a side teni a jong hi. Bana dinga che ahin. Kasei banga chu camera, video ho ahi khana hi la color hi akikhi jep jep jin, ipi ti ham kahe tuni lha ka phone jong chu. Ni theu khat ti se su si. Bana che. Chu hi chuna. Chu hin. Abana che hi leimu jing sao hitan, hin vetsah da tan katin. Abana chu. Che hi. Size ijat dip ha ka. Kei size um ding, kei size um ahile khatvei kana di chu cha. Chi mangvam. Mangvam ahin. Mangvam a chi jan hi ahin gate. Gate ahin. Phatecha vang chai kha tapon kate vanga mangvam hi ka kia kha ham ka kia kha lam kha tapon. Chulai la hi kei size um ahile achaina dinga kahin a ding. Cha vom chi amasa design ho chu hile chulai hi keh ji ahin, chuvang hi keh lou ahin, bana chulai jong hi black khat chi a, anoi penpen a jong hi chi a. Achaina a dingin ka size akitoh chet vang chu aumpon, alet le let val, aneo val hile neo val kit in chang kei dingin alet jep in, ahivanga chu themcha khat chu hung kitoh jep jep a chu kahin ahin. Chi khisan vang hi sokha lai jao pha lou ahin, ahivanga khisan ho jong hi kasip ji u ahin. Keiho aum jeh a chu, chuti hin kilom ding ham kati a kahin tho ahin. Ban jong kei dinga chol jeh. Tuni a video ahin sem u hi, hichan hitan tin, abul a pat achaichan ahin vetpi ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin seiyin, aban video lang teng ana kimuto kit tau hite.